Hai bayapsong, phung kaham jotono no, jotono no happy Christmas. Tini tabuk chini church o hain hai chwng mamui rok solnai nai tongo. Tabuk khe phungni 8:30 rok tam khna. Hwnkhe nokno phunukha naidi, mamui somorok phunukha nokno. Oi. Yang mamui songlai tonglai ko. Tomato rok. Wak bahan khe bokhorok se paikha le. Yang ko wak bahan songnai rok. Mayo. Motomui to, motomui. Yang kaka khe tok bahan songo. Omo khe tok bahan. Omo khe tok bahan bahai onyo rok wng tongkha. Bahai, bahai. Bahai juda wng tongkha. Bahai thajak phai tongkha na. Songmani, songmani kaham bwla ko. Hor bo aswk khe manani giri ko. Mayo. Yang khe wak bahan. Songnai rok. Abo godok se wngkha na. Omo khe godok iko. Laiphang godok. Yana sikri dai. Mui bahai man tongkha nw kaham khe. Bukung se khangsa mothorwi tongkha ni. Kongrain da. Mui bahai mani se. Oh. Mui bahai mani se. Sarumo tung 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 rwkha tin tung lakhan tongmani. Hwnkhe mui ba ko puspai nai khela motamoti. Yang nana hwnkhe buini se swkang sokpai se. Twi rok khoroi tongkha eko. Bisra mojon sokpai tongkha khe bole painai. Twi rok khoroi tongkha hadul dum miya sajwk laimani hadul dum kha ta. Miya morok khlai laimani. Atwi phang yago tongmano kaisa khe chakuma yang suklu samo. Twijak da. Tabuk chini Yongkhalwng mothani bisingtwi khlainai khe chini parani bwrwichwk burano ri kutung kisa bakjaknai. Naitongdi nokno phunugwi tongano. Aboni pore tabuk bai Dinesh. Chini mothani Deacon 1 puila yapharkha. Aboni pore Dai Golok, bono yapharnai chini bukhuk Reshmi. Tei phano kebo bibi babar nogo ta thangbaidi, kisisa lenglawi rally o yapri barok bainai. Sabjani, sabjani, pura aske sajakya, sajakya, ang pura kunno sana muchungliya. Pura han khaijabai tam tam rokon khayo aske joli wa. Pura han sambil na ba kin bo san mari. Naya muchung hingke ta naidi. Chajak hingke ta naidi. Ta hai hai to hai comment ta khai pedi amsung. Tamo khe mwkhang song tong la. Christmas. Happy Christmas. Happy Christmas. Happy Christmas. Happy Christmas. Christmas. Satonai hindi ta. Satonai hindi. Ih, strani. Happy Christmas. Aya, dara. Happy Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy Christmas. Happy. Ai, ai, ukulok phaji ta. Tongthok Christmas. Tam jani ya piyango. Ha? Je kotor sajar sini ang lai. Kotor sajar ha. Oh! Ha? Sai si tong dang mo. Oh. Oh, ma cake narak jak. Ang je kotor narak se pekha, guys. Tissue mo gana se kisa pekha kano. Basi ba hanyo, wa na haya. Ang karajak samya. Tam cha se hinne. Na tam hon thaji ko. Kode. Agui. Abasoi. Babi ang lo kutung nong yak se. Ale thanda nahla. Ang kunu onis tongoi tongo kongrai. Yang sibai laio. Tamo cake rok chari asla. O ma ang cake masa kubuni basai. Yang sikire. E basai cake masa ko. Yang sar gari. Cake salai tongo tabuk norok cake sakha. Ya, yang khe bin kwkhwi, yang khe bin bai ko. Puja khe bin bai, yang samri khe bin kwkhwi. Cake baglai tongo tabuk. Ang yang line o basa gana cake sanani. Borok cake sanani bai basa tongo. Cake sanani bai basa tongo ko na di. Borok yang cake sanani bai basa tongo. Ase cake thokjago. Ha? O, phone bai sibai rimya. Cake sanani bagwi or sma tongna birkuma gana. Her birkuma. Yana siri sibai lai. Ama phai tongo. Cake de masa kha. Rwnang liya ang bai. Oi, rwnang liya. Rwnang liya, rwnang liya. Rwnang liya, cake sana bagwi si basa tongo ang. Cake sana bagwi si line basa tongo. Hei. Au. Cake sanai tongo. Yang cake sanai tongo. Cake sanai tongo, iko. Buji sikang se. Cake sanai tongo. Cake sanai tongo, papa. Rega ma sobai gela kan bro. Basa ya. Kwbang khe rwta. Aboni bisingo kwbang kwlai thangna ba. Tabuk mai chalai tonglaio. Ya mamui bongna rok ko. Kaka kwnwi sok bai khe rok kaisa. Bo mai tini kosong rok ta. Rahel mai maya khoda. Somda. O bikuma. Hei, mai jamang kha. Tang mai mai khosol noro. Phabra khoi khe phabra phai di. Phap thado phai bai di hindi. Tam khlai la se. Bwkhanai asai khala nini. Mwkhai chini Christmas ni bagwi mai chai tongbai chwng joto pal khai. Mai rigi ripo laisa hi. Biang mai rina. Ei auto gana khana da biso. Then puja. Khana da biso. Khoi mam koto. Ayo. Basai, muya thoka. Musa gyani oke. Buba. Omo dal bai, mosdeng si. Turo kaka dai. Dai, tubdi. Ano lang kaisa. Nakha nara gai sabrung. Wa ma la dai lo mo lebo kosok si. Lebo kosok si ko. Tao hai mang nung ka buji ka. Kosok kosok nang ya. Tao hai mang nung buji ka. Riya. So sabele ta thaken tong tini. Naibidi ko yang Christmas ni mai chanai rok. Uma kumti kamti sori chabai khena kumti ja phaibi khe. Tam bahana bo. Thok. Yang tai sap sap sa o. Chasuk khena nung le dai. Oh my God, mangso 3 kg sa kha. O ma 3 kg. Waisa bai da. An bagwi no bui basa phir nwng basa ya ta, nwng bo puila loto chama bwla ha. Mo bo khe tha lot pai tong. Yang dara bo bokhor si sali ya, bokhor ni jak na. Abo sat bar jak bo tini. Sat bar. Ya ni nana pisa man ya subscribe je bisu bang khana ya. Sala koyekdin no ba ma. Atu ke rok abro hai ke khana. Mai sai pai tamo kok rwng tongma khe mono. Nang tong kha. Yang nai siri basi ta subscribe ja, ni subscribe ja mana dang kha. Tam mai yang na ba. Noro subscribe rw khadi. Yang khe mang sai tong ko. Mui thoka sabai noro kini no. Thoka, thoka. Oh. Tam yang phai tong pho, o ang biro samo nai tong nai di. Bulan sim samani. Tin pit chanai ro baksa torok khamro. Mai sini phanya kiri ni ala. Ha? Yang o bono ma sakarnai. O mai samani video sak lo yang. Ito thoka moi puja. Ei, bi yang nasi kiri. O tam sali asle yak sui tong kele. Rong sadi. Yang nana song salai tong ko. Ha? Ang ma ho simi thokjago. Takhum bahan thokjak, takhum bahan. Takhum bahan simi thokjak, kwrang songjak bwla. Godok thokjak ka. Ko yang nana godok thokjak ka bo. Sengke panda last wng siwo. Bui jotono chari rok bai khe buino tao khe sengsa laio. Yang tei khoroknwi tongwi ko. Tamui thoka sade. Popo bahan. Ha? Popo. Ye mama le. Chanya bahan thoka. Chanya bahan thoka. Ang wabon thokjaka. Ang wabon thokjaka. Eh, hamtai. Oi. Changli ang chan nang bole. Ang ma hanta si ko, o ma. Maisa tei se video khai tongo. Hambai, hambai. Abo ang chagrwna, ang chamang khe phunukliya, bukhuk hai sitra ma khuk bing tongnai si. Yang hai sidi, oh. Yang bojan chakha saimaliya. Bo bahanok chaya pho bo. O tongwi kisa nuhuro tam tam jani. Te thoka sai khnar gede hingke, mui dok mamui rok bahai wngkha. Mangso thokliya. Poriskar hai se. Hingke tam tam thoka sala tai. Tok ban thoka, mangso song kisa nangriya. Oh. Thobai kya ter ter khe. Uma. Oh, mangkha. Lebu ga bukur bakan chao. Nai tongna rok khobdi chorani hable. Chale, chale. Wa, abo Jiten to basa basa chai tongo, khel se khaijak ya bwle bono. O sala do hai. Ha? Tamo? Thosa da? Uma, basa basa chai siu nai sidi sigi chanai hai ta. Ajoi chang chang basa tudi chai tong siu. Ang kaka mai chabai khe abo kwchak kwchao. Ujuni chao bo makan khibiya darap tei. Onek khasijak khasi. Khasijak ya. Onek buchu ta kaham no. Wansukman tong ta bini bokhorogo onek no. Onek wansukma gwnang. Basa siri jini tira thang siri nung tam basa paikhe ba. Tam sakha sik. O buini samung samung ang ma ma saliya. Iko sabse last o maisala rok borok si. Borok kwnwi mamui songnai rok. Mama song kwnwi no. Yang Jiten bogwi chari tongo. Hingke moso naisik moso moso tam khlai tongbai kha uma. Borok khoroknwi no joto last tai borok mamui song charnai. Bongno bogwi chari tongo. Sabse last. Ha? Tamo. Bongno bogwi chari tongo. Bongno sakana. Borok kaham kosto khlai khe phungni simi mamui songmani tabuk se mai chalaio borok. Moso ma masa tongo. Moso ma. Borokno songwi charo, borokno jotono charo khe tai se last oi ko borok khe. Tongo tongo di. Ang video chao hino mithi khe. Khe borok tabuk chalai tonglaio. Onek mamui rok thoka. Hingke borok panda last ta. Sungdo sabai khe ko.